Mwadzuka bwanji mwauno afikaso nthawi pa Zanyengo. Chiopsezo amadzosefukira nchachikulu ndithu madzi amene mvula mphamvu ipitirize kugwa choncho pakuyenera kusamalitsa popewa kuoloka madzi amene othawa kwambiri kapena sefukira. Mvula iyi zibweranso ndi mphepo yamkuntho komanso yamphenzi choncho pamene mvula mphamvu ikugwa madera mwathu tikhale malo abwino monga nyumba kupewa ngozi. Izikhala yomwe ifa mdziko muno mwakhazikika detsa mvula lotchedwa zedi phatizaso ndi mphepo zochokera ku Congo kubweretsa nynthu ochuluka ku Malawi kuno kuyimisa mvula mphamvu madera ambiri masiku angapo akudzawa. Mwauno kwafunda pang'ono imatikuona 23 madera ambiri amphere mwa nyanja 24 kwa Ngabu ndi kunsanje kwazira pang'ono kunzuzu ndi kulumphi imatikokwana 18. Mvula mphamvu igwatu mwauno madera yakumwera monga uchikwawa komanso kunsanje imene bwino lino ikuyembekeza kufalikira madera ambiri monga ku Blantyre kuzomba mulanje kumwanza kubalaka inaso igwa pakati monga kuntcheu kudedza kulongwe kunchinji komanso kumpoto kwa dziko lino monga kunzuzu komanso kulumphi. Mvula ili khalapo soto masanawa madera ochuluka aigacha kumwera monga ku Blantyre kuzomba kumulanje enaso aigacha pakati monga kuntcheu kudedza kulongwe komanso kunchinji. Kuti nthatu masanawa nimatikokwana 30 kwa Ngabu komanso kunsanje 29 madera ambiri amphere mwa nyanja nyangofunda ikombesera madera ambiri so mdziko muno monga ku Blantyre kuzomba kumulanje kulumphi kunzuzu kulongwe komanso mchinji. Mvula iyi ngapitenso masanawa kufika yomwe madzulo kuno madera ochuluka makamaka